Pen de. Joy nangnelo lake. Aphrangsi Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen nanglitum kadokave pherangke aputhung aphan jutang kachinghon lapen sertalin karcho katalon klar-et pen kechunponji akardom nangpajir-iklo, lapen ningkan kimi ahirjume nangpajir-iklo, kardom. Si pini labangso pherangke amei along neli along Karbi Jutang Asong dun meiphu Humsing Bey alangli helo, lapen ke kongchunbang Birsing Rongpi, lapen Secretary in charge organization Sunil Tokbi, lapen pu nelitum senior Central Committee member Boleswar Hanse, pen pu alangli dolang senior member Ramsing Phangcho. Lasi lahenlo pini nelitum labangso pherangke amei nangtum nanghang nangkok abang ke lahelo. Nangtum chinilo, sertalin karcho katalon pon. Non nangkeleji 12 pen tangte nelitum dak kadokave mirjeng atum aphan kedeng pon cheng pon pitpo. Lapen 19 an dopo. Seta laso angbong kethenei itum Karbi akhei aphan ke lake India President ke Karbi akhei Karbi angphang along kevang cheng lake Arkoi 17 arni. Si ladak India President dak kevangji nang amen pen penang an kachisi kachedang keklem kedam pon asap o kachelak pon nangsi dokok. Athe India President lo pute Assam India along abang ke kethenei protocol. Si halaso protocol aphan madu ta arkan e madu ta pati pe ne. Lasi nelitum batai batai Chief Minister pen chenglok, Chief Secretary pen chenglok, pen dak Karbi Anglong DC, SP pen chenglok, IG, IGP pen chenglok. Nelitum chingvai kadu chingvai-et pen ke lahenlo. Asap o IC hini labangso asai angdeng abang kelar pon kenangsot abang dokok. Laso alamthe aputhak pachethangji aphansi pini nelitum dak pherangke amei kenangsot ponlo. Labang ke lahenlo, India a President kevangji adim along la tebok terai ke ajat ahongjai ta pini India President vangve tik ke, pen damde tik ke. Pulo tangte ladak abang ke hala niphai 15 pen 17 an abang ke un pulo tangte la India President vangve an komat ke miso ejon ta damong an aphan ke. Kaprek pini nasa ingdeng kedeng damong. Athe hadak abang kadokave la President House lo, Rashtrapati Bhavan pensi bang nang control pulo. Lasi nelitum ke lason lason hadak nelitum kepaklang pontang. Hadak national, pen dak state, international penang an aben kechohang do. Halahai aben atum aphan along kaprek keterek pon nangkok, alamthe dokok ke dak anlo, labang ke nelitum ke-ongdung. Laso kethe muchotchot, laso aben abang ke haladak Lor Titi ahongjai. Nelitum clear ponlo, labang ke haladak 5 Mile along. 5 Mile halaso adim alongsi lake Lor Titi ahongjai, stadium along. Hadaksi Lor Titi ahongjai po. Si haladak ko nanglitum kadokave pherangke atum nangchuningri abang lahenlo, ladak akaprek kaprek atum pine lam pine nangchedun kok tahai. Seta halake part of Karbi Cultural Society, part of the Karbi Youth Festival, part of the Golden Jubilee celebration. Ilitum theklonglo mati. Hornbill Festival pusitame kadokave Dima hala Kohima along le klem kiri. Penang an asai angdeng ke Dimapur along nangklem do, along kaprek kepon do. Mane non lapu-an lo ilitum Karbi Cultural Society, laso expansion abang ke ilitum Taralangso along anta din dor do ya tang. Laso alam nangsi ilitum kadokave aphan alam abang ke nangpangdak pon nangji. Laso alam nelitum chuningri abang ke. Lasi non an nelitum labangso kadokave kachisi kachedang abang ke nelitum tiri amei lapen tiri kam amei ahin pen keklem pon nangji ason an. Pini an neli kethekdam long abang ke 98% ke tang-et asonsi thekdam long. Si la 2% alam abang ke le pini penang long tang ponpo. Lahelo non amat ke. Lasi nanglitum kadokave media korte atum aphan ingjir atum nangchuningri abang lahelo. Nanglitum la nelitum Karbi Cultural Society atum kemang along nangpachetongdun pen nanglitum lapen ilitum inong dorapet nang chimera pet nang itum akopai lo Karbi Cultural Society amahang nangkapathekpivek akehai Roy Enghi pen chenglok alangli jirpo atum churu nangkokji. Pini Golden Jubilee ili ketalon long pen India President aphan kechohang longlo. Laso avarsai kelong, labangso platform kelong abang ke ilitum kadokave chehok nangpo Karbi akhei abang ke. Lake itum aphan kethenei akopai lo. La theklong dak Prime Minister ke vangpik. Rajiv Gandhi ta vanglo, Indira Gandhi ta vanglo, Narendra Modi ta vanglo. Seta India President pu abangke Indian, la itum Bharat adet jokdet, areng along jokdet. 76 aningkan aphisi kevangcheng. Labangke itum chehok nang, kadokave atum. Lahelo namane itum ahin pen kepangdakji ke, lasi itum kongchun abang neli kelele an kan indo kokai mane alangli ahin pen. Tos kepine ke neli dalam pun tenang alangli lapor. Kardom. Ningjedun lo thai ke avelo, seta isi pachini kangtung lapu helo. Mo itum amei pu thanlo. President of India kevangji ajoine amatsi ilitum la rokso abangke adim la nangkoklo, Rangsina Sarpo laso achetai pen halo chuti an pondetpo. Laso apara pen abangke itum India President athengno ilitum kachisi kachedang lapu helo. Alangli vanglo pulotangte netum ahin pen karchodet aphi pulote aphrangsi netum bongkrok ensi itum bang 200 ata dumuchot chot a-Karbi atum pen bongkrok arnam papupo. Itum amei pu athengno, President India athengno. Lapen laso aphi lo pulotangte itum nimso kirung akekan athengno paklangdunji, athe alangli vangvek pulotangte itum Karbi akhei kanbarim ison abangke paklangdun nangkokji, si paklangdunpo. Lapen laso aphi lo pulotangte nelitum la non Sertalin Katalon ahut isi theme song kaselam do. Laso theme song pen pachetonsi bang 1000 sose, itum kethi bang 200 seta 1000 sose amonit dopo. Itum President of India athengno latum kekan paklangdunpo. Itum enteng isi ko lahelo. Lapen apar ke ilitum adang chetongdun ke, laso along governor chetongdunji, Assam governor, lapen ke Assam Chief Minister dak doji, lapen ke ilitum amei pu dak dodunpo, lapen itum Karbi Recho hadak dodun longpo stage along ke. Lasi la-an helo. Lapen laso pen aphi 12 pen 15 angbong anke la rock band an abangke dak Semson Sing Ingti a-stage itum vanthudetpo. Daksi vanpo, daksi itum perform po. Rangsina Sarpo laso stage alarlo. Lapen 16 pen aphansi ha lor chuti along dampo. 16 pen 19 ke lor chuti pipo. Lalo non abangke. Lapen aphuthak ta itum la non ningkan 50 palangmeji aphan abangke ason ason itum chithiklo. Nangtum theklong tahai lo, asong bong kim si Sertalin Talon laso auditorium ta itum non pachot ingpuelo, itum a Chief Minister pachekang pulo. Lapen ke aphrang itum nangthanlo, itum Rongbong artu pangchongji pu. Itum Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rong lapen Tumra Rongbong pen pangrumsi isi capital complex lo, Rongbong artu lata itum non pulong alo. Laso thaksi laso pen itum mo aphi kacheteng ni daji aphan, ning padoverji aphan pusi la commemorative kisuman structure itum pangchonglo, lapen itum office athengno abangke isi a-pillar doji, labangke tarik 13 lamsi itum ingpuipo. Lasi non abangke nangtum ta theklong thailo, lasi kisi kisi dang abangke ketang asonlo. Cheleng athepai. Cheleng athepai ta tanglo, ta ingpulo. Lasi lahai lo. Lasi nelitum kopima keklempon. O, isi alam pachini kangtung lang aphuthak ta itum along non long therok ne adet pen embassy along pen nangtum armu chetoidunji. Ambassador chetoidunji. Labangke Vietnam dopo, Laos dopo, Myanmar dopo, lapen Cambodia dopo, Maldives, Ghana, lapen ke Ethiopia. Hadak pen nangdunpo. Lasonsi ilitum laso arong aje ta non ateng lo pulotangte itum Karbi Anglong ta delo, Assam ta delo, itum Bharat adet ta delo, kaprek kaprek adet na penan chethanglo. Lasi lake isi itum aphan nangpangchengpi alangtum pen chenglok, pi nangke laso arong aje isi achievement lo pu itum matha. Lasi laso nangtum ta asam nang focus do, eso pen mixer ko. Tan dolo. Lapen itum kachopha alunse polunse pi jasemet pen abangke 16 arni abangke lor chuti alongpo, labangke Nazareth la international laso kachethang laso aden lo. Lapen ke 17 ningkan arni abangke lake Papon si vangji. Lata hadak si lor chuti alongpo, lapen ke kejutsi aningve abangke kevangji Mohit Chauhan. Alangtum thikpo. Lapen laso angbong train ke abangke rock band laso accommodation doji. Lahelo. Lasi ako isi last apisi kechini abang lapu helo. Ilitum Karbi ajutang si kepangteng adim lo, pot pangtang adim lo pusi. Jasemet pet do-an a-Karbi so-arlo non, sopinso non, riso ejang non chini pu helo. Un tangte methang apineng sumpot pen nangtum bangso nang mesenji, chingthang nangji, sopinso atum puta jala ave pusita puhoi pak chingthang laso mesenji pu matha. Lapen laso alam itum kaprek akhei pen chiningrilo, nangtum ta vangji pulo tangte amethang apineng sumpot pen vangnon pusi itum chiningri. Lason pulo tangte ilitum laso arong aji abang alam susi ako alir acham thupo. Lahelo. Lasi lasi pachini kardom. Sir, isi alam tu le, laso neli changhan ke bang adim bahari stage kimbom lo panghang kidan nang na. Lasi kopi ko. Lake India President protocol. Rem si pahin ucho, lake kedua lang kedo. Hala India President protocol ateng ko lang te konama India President kedoji abang ke laso rem pen bilong le tang. Rem bilong le. Laso nang puno. Office alam thupo. Office alam thupo. Number. Tala India President damde tik ke la dolong le lason ke. Lalo ya. Kekim tu nangkok ta dolo, kaphang tu nangkok ta dolo. La India President protocol pen ke. La konamai, tadi duya di mana, ala tu thang la buka lang la. Nengve pen army nangle chengpo, hala bang kopi tong nangle lang ne. Ke sungpit. Kejang kejang chai lo itu. La kata pondre de jang chai lo, ta pondre ta.